May sa iti ili ti lagayan tinakitaan ti potensyal iti panag-abel. Banag nga inikan gundaway ti Philippine Fiber Industry Development Authority nga ipaayan ti basic handloom weaving training iti tulong pa yan ti DOST ken LGU. Pakabuklan a 15 nga individual manipod iti Women's Association, PWD Association, ken LGBTQ community ti dumalan ti talo aldaw a panag-ensayo iti basic a panag-abel ken aglepas intun bigat. Hands-on pa nga ang ginagawa natin para at least mas marami kasi silang matutunan pag hands-on. Pero pag churi-churi naman, hindi natin wala talaga. Mas magaling hands-on, makita nila and then mai-apply na nila kaagad. Ang trainer natin dapat ay yung local, yung nandito para maipakita din niya, siya rin ay tutulong sa information drive na well-versed siya na kung anong ituturo. Gakat pay daytoy ti Philfida ang maanlokoy ti komunidad nga agka-interes iti panagabel ken panagmula ti koton. Numan pay narigat iti damdamo si papati ti panagsursuro ni Kakay iti panagabel. Para ken kuana kalaksidan nga arapaap na amaadal ti skills ti panag-abel, oportunidad pay daytoy iti LGBTQ community tapno maikati na puutan nga imaheda. Grabe dito opportunity actually kasi napintas detoy. Daw pat nga nag-training da kaming from LGBT tapnon i-training tumot lang dagi padami. Ma'am dakkel detoy prang no livelihood program. Mabalin mo ngaming Japanese product mo kasi mabalin mong ilako. So pa nga income generation dagiti kakadwa ti LGBT. Deta ti number one nga mangeg mulatan no in terms no may panggap ti babakla salot sa lipunan kasi ano kanya mi ipakita mi nga kaya mi no nya di maaramid iti normal nga babae kun normal nga lalaki kaya mi wat nga obraon. Imunan iti daytoy na i-turn over iti kalman ti 1 unit complete set handloom device kenda dumapay aramid iti panagabel iti LGBTQ Association ken daytoy ti agtalinaed ken mausar iti Abel Training Center iti ili. Kalikagum ti LGU Lagayan ang makapataod pay iti adado alum weavers iti ili. Ti look forward min tumot kadagitoy 15 beneficiaries tayo kat ag-materialize to detoy skills training nga naadalda and at the same time detoy Abel Training Center tayo nga detoy agbalin to iso na matlaeng iso ti kasla housing dagitoy looms tayo we planned together with the DTI ag daily danto at danto iti kaslapan nakakontrata da no mano nga rolyo ti maaramid da isunto ti bayadan midayjay labor da tapno haan nga ma-stack dagijay upobraon da and at the same time kayat da ma-encourage da latang agtrabaho gapunta da iti look forward da matla nga income da. Nakasagana met amang ipaay ti Philfida iti enhanced training in kaso agbalaygi dagiti participants. Madamameten ti panagsagana da para iti accreditation iti Abel Training Center tapno mapagbalin nga assessment training center. According to TESDA, this will be hopefully the first assessment center in the Cordillera. And afterwards, ay ipa-accredit tayo tumod nga multipurpose skills training center isuna. So open for those nga adan iti acquired nga skills da with regards to panag-abel. And open for the entire province and the entire region no kayat danto pay nga umay agpa-accredit agpa-assess ditoy. Inpec Summit ni Mayor Edmar Crisologo iti interes da nga agmula iti cotton akang runan ang material para ti panagaramid da iti yarn. Manamnama alimang nga ektarya ti mamulaan. Iti agdama may sa ti Abel Association iti ili ken kalikagum da nga umadupay. Saan laeng tapno pumigsa ti industriya ti Abel iti ilida no diket mangted kanayunan a pagbiyagan dagiti umili. Jessica Boreta, Balitang Solid North.